Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. PUC i anons en logmantasyon 5 sou lo tarif elektrisite apartir le 15 sa mwan. En delegasyon tourizm pour marketing in rankontre Prezidan Ramkalawan State House ozordi. Departman Tourizm i organiz en rankont avek bann partner dan lendistri tourizm pour diskit lo fason ki Sesel i ganny promouvwar konman en destinasyon touristik. Lopital naval flotan Sinwa, The Ark Peace, in kit Ile du Port ozordi bomaten. Prosekisyon in ekspekte ariv lo son 12yenm temwen dan ka mert kont Carlos Cafrine. Nou pas lo bann detay. Sef Egzekitiv PUC, Joel Valmont, i dir ki PUC, an konsiltasyon avek gouvernman, pe fer en logmantasyon 5 sou dan tarif elektrisite apartir Lendi le 15 Zilyet ziska milye Oktob sa lannen. Msye Valmont in fer sa lanons ek medya dan en konferans lapres. Nou'n ariv moman kot PUC i fer revizyon lo tarif baze lo pri fuel. Apre, parey nou'n konmanse sa lannen, baze lo son plan lenvestisman ki annan pour fer avek kontinyelman agrandi son kapasite dan lenfrastriktir pour kapab kontinyen donn son servis. Nou revi an relasyon avek pri fuel, i montre pour dir pri fuel in evolye, i annan en logmantasyon ki fer i komann en logmantasyon 2 sou dan tarif elektrisite. Nou prezan an diskisyon avek gouvernman e avek laprouvasyon gouvernman, nou'n aport lo sa 2 sou ankor 3 sou pour dan nou shema pour fer monte tarif elektrisite pour kapab agrandi kapasite PUC kote lenfrastriktir. I fer ki le 15 Zilyet, Lendi le 15 Zilyet, tarif elektrisite pou ogmante par 5 sou across the board dan sekter domestik, komersyal, avek lezot konsomater PUC. Ki sa i vedir pour en konsomater ki konsonm 400 unit oubyen nou elev li ziska 600 unit? I vedir, konpare avek zot bil elektrisite ozordi, zot pou war en logmantasyon 20 roupi lo zot bil elektrisite si zot pe konsonm 400 unit, e 30 roupi si zot pe konsonm anviron 600 unit. Nou dernyen tarif Desanm 2023, si ozordi nou fer en serten kalkil lo ki mannyer in evolye, an tou avek sa bann sanzman ki nou'n fer Zanvye, dernyen sanzman Avril, avek sa enn la, nou war ki sa tarif lannen pase, dernyen tarif Desanm lannen pase, in ogmante par 45 sou. Ler nou fer tou sa bann lazisteman, sa ki nou ti fer monte dan Zanvye, sa ki nou'n fer desann dan Avril, e la sa 5 sou ki nou pe fer monte. E si ou demann mwan ki lenpak sa i fer lo en lakaz, ankor, si mon pran en lakaz 400 unit, i vedir ki si nou pe konpar bil elektrisite ki ou ti pe peye lannen pase, 2023, Desanm, ou war en logmantasyon anviron 180 roupi ler pou ariv lafen Out, ler ou pou ganny ou bil. E Sef Egzekitiv PUC in osi dir ki zot pe kontinyen fer plis zefor pour rod meyer masin e lekipman, sa avek bi amelyor kalite servis ki zot ofer. PUC pe kontinyelman met lanfaz lo ogmant son kapasite dan lenfrastriktir. Pour le senp rezon ki nou bann lenfrastriktir, sirtou dan zenerasyon, in vye e bokou ladan in ariv letan pour ranplase. Nou pe kontinyelman angaze dan de proze partikilye. Lo Mahé, nou annan sa proze de zenerater, kapasite 8 megawat sakenn, ki nou pe an se moman fer bann progre, kot nou tim in fini al fer factory acceptance test pour sa de masin. Nou pe anvizaze ki sa de zenerater pou antre dan pei Desanm sa lannen. E nou pe antisipe ki nou ava pe commission sa proze anver Zilyet, antre dan Out lannen ki pe vini. Pour Praslin, dan sa ka ki'n pase, nou'n siny kontra pour sa kat zenerater ki pou ranplas kat pli vye zenerater Praslin ki'n la depi 1985, depi ler lizin ti ouver. E sa i pou permet nou ogmant kapasite Praslin e anmenn sa stabilize dan sistenm elektrisite Praslin ki ozordi i vreman vilnerab, baze lo sa bann lenfrastriktir ki nou annan dan sa plant. Sa de kontra, sa enn pour Mahé avek sa enn pour Praslin, i komann en amount ase enportan kot i konsern fon finansyer. Sa enn Mahé pe kout nou anviron 21.6 milyon ero, e sa enn Praslin anviron 14.6 milyon ero. En delegasyon bann zofisye ki promouvwar Sesel koman en destinasyon touristik in rankontre Prezidan Ramkalawan e sa rankont ti fer State House bomaten. Dan sa delegasyon, i annan zofisye ki baze isi e osi aletranze, dan bann pei tel ki Langleter, Lafrans e Lasin. Minis responsab pour tourizm, Sylvester Radegonde, avek Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherwin Francis, in akonpanny sa delegasyon. Madanm Francis in dir ki dan sa rankont, Prezidan in ganny met azour lo travay ki sa delegasyon i fer pour promouvwar Sesel koman en destinasyon touristik e osi koz lo bann aktivite ki zot in fer depi ler zot in arive komansman sa semenn. Sa rankont in donn Prezidan loportinite pour konpran en pti pe travay ki nou lekip ki baze aletranze i fer. I annan osi bann marketing staff locally osi ki'n partisip dan sa meeting pour li eksprim lapresyasyon zot travay zot fer. In sa loportinite kot zot in koz lo zot bann akonplisman, me osi profit letan pour koz en pti pe lo bann challenges ki zot fer fas avek. Normalman dan zot progranm, nou fer zot eksperyans en pti pe nouvo leksperyans ki annan dan destinasyon. Nou toultan fer letan pour nou zwenn internally, annan en meeting avek mwan menm, ek minis, ek tou bann parti prenan, bann admin, si i annan bann admin issues, accounts issues ki bezwen ganny diskite. I annan en zour ki nou rezerve sa, i nou marketing meeting, kot zot zwenn ek bann dimoun dan lendistri pour diskit zot plan pour lannen prosenn, ki pou fer, ki pa pou fer, pour fer sir ki nou ganny kolaborasyon bann dimoun dan lendistri ler nou pe plan marketing activities. E of course, ozordi i sa zour ankor, i bann zour kot i pour networking ki ozordi in ganny rezerve bomaten, par egzanp, la pour zwenn Prezidan. E laplipar pe kit pei aswar or demen bomaten, akoz zot annan aktivite over the weekend pour al egzekite en kantite zot. Departman Tourizm pe kontinyen met lanfaz lo lenportans annan plis sinerzi dan lafason ki Sesel i ganny promouvwar koman en destinasyon touristik. Se pour sa rezon ki nou organiz en rankont kot bann reprezantan plizyer lotel, lazans vwayaz ek operater tour gide in ganny loportinite koz avek responsab promosyon Sesel dan diferan pei. Pandan sa rankont, Departman Tourizm in osi partaz serten lenformasyon lo sitiasyon lendistri tourizm dan pei. Dapre dernyen statistik sorti kot Departman Tourizm, depi sa lannen in komanse ziska le 7 sa mwan, en total 181 603 touris in vizit Sesel. Lamazorite sa bann touris i sorti Lalmanny, swivi par Lafrans dan dezyenm plas ek Larisi dan trwazyenm plas. Sa i fer ki 74% touris ki vin Sesel i sorti Lerop. Manager pour Laswis, Lafrans ek Benelux, Judeline Edmond, i koz lo bann aktivite promosyonnel ki Departman Tourizm ansanm avek son bann partener pe fer pour kontinyen promouvwar Sesel dan sa bann pei. Nou fer bokou bann aktivite avek gran piblik, avek bann lazans vwayaz, bann tour operater, parey nou kapab fer keksoz dan magazin, dan zournal, parfwa si nou annan bidze nou fer lo televizyon, lo radyo, nou fer bann training avek bann lazans vwayaz pour montre zot en pe plis lenformasyon lo destinasyon. Nou koz bokou lo destinasyon, parfwa osi dan nou biro nou annan piblik ki antre ki demann lenformasyon, zot demann nou keksoz par lapos. So, i bokou bann promosyon pour destinasyon lo Sesel, plizoumwen. Vi ki statistik i montre ki lamazorite touris ki vin Sesel i sorti Lerop, Departman Tourizm i anvi diversifye marse kot touris i sorti. E pour arive fer sa, Direkter Zeneral pour Marketing, Bernadette Villemain, in dir ki fodre annan sinerzi ant tou bann partner dan lendistri tourizm. Se pour sa rezon ki sa departman in organiz en rankont pour met bann lotel, lazans vwayaz ek operater tour gide azour lo travay ki sa departman pe fer dan promosyon Sesel konman en destinasyon touristik. Pour nou, i enportan ki nou kapab prezant bann partner en pti pe avek bann insights, bann travel trends ki pe pase dan bann diferan pei, kote ki kapab enpakte nou, be it negativ, be it pozitiv, me osi pli enportan, fer zot konnen osi tou bann aktivite, nou plan ki nou annan, nou plan aktivite promosyonnel pour Sesel from Q3 onwards, me sirtou pour lannen prosenn. Donk, i enportan, parey zot konnen, nou pa kapab devlop nou tourizm nou tousel. Nou bezwen nou bann partner. I enportan zot konnen kot nou pe ale, ki nou pe al fer, e kote ki zot, zot kapab zwenn nou pour nou kapab mye promouvwar nou destinasyon. Lotel Le Duc de Praslin i enn parmi bann lotel Sesel ki lamazorite son kliyan i sorti dan bann pei Lerop, e sa i leka pour plizyer lezot pei. Propriyeter sa lotel, Robert Payet, in dekrir sa rankont ki Departman Tourizm in organize konman enportan pour ed bann letablisman touristik prepar zot plan stratezik pour lannen prosenn. Mon krwar i enportan pour tou bann reprezantan Tourism Board, bann diferan lofis overseas, fer en sel meeting dan en sel zournen pour nou kapab vwar, pour nou kapab planifye, pour nou kapab planifye nou marketing strategy pour lannen 2025, menm ziska dan lafen lannen, parski zot ki pou eksplik nou ki zot pe fer, ki bann road shows, ki bann events zot pe fer. Then pour nou kapab asize regarde kote kot sak lotel i focus, kote ki nou market i ete, e then nou kapab fer pli bon planifikasyon pour nou kapab fer marketing strategy pour 2025. Dan son prezantasyon, Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherine Francis, ti dir ki pour diversifye marse, Departman Tourizm pe konsantre lo Lasin, Lenn ek bann pei Lafrik. Bato lopital flotan Sinwa, Deac Peace, in kit Por Victoria dan ver 10 er bomaten, apre ki bann dokter spesyalis in vwar plis ki 4000 dimoun. Sa bato ki'n pas 8 zour isi pe kontinyen son larout ver son lezot destinasyon. Bann o zofisye dan Minister Lasante, serten manm piblik, Sinwa ki pe viv isi Sesel, ti la pour vwar sa bato ler ki pe kit por Ile du Port ver 10 er bomaten. Sa konman en siny respe e lapresyasyon pour servis zot in donnen. E parmi bann dimoun ki'n pase, ti Brigadye Michael Rosette, ki ti salye e felisit sa lekip abor sa bato. Sa bato in pas 8 zour dan por, bann spesyalis medikal abor in vwar plis ki 4800 pasyan, e sa i enkli 2913 CT scan, ultrasound e lezot tes. 69 loperasyon ti ganny fer e 21 pasyan ti ganny admet pour en serten letan. Pandan zot misyon isi, zot in osi al fer en vizit kot Lopital Anse Royale e Lopital Sesel. Zot in vin isi dan en kad lesanz imaniter ki zot pe fer dan plizyer pei. Ti en moman emosyonnel, letan ki tou bann lekipaz sa bato ti'n alinyen abor pour dir zot dernyen orevwar. E Sesel in apresye bokou servis ki zot in gannyen lo sa bato lopital flotan. Zot prosen letap i ekspekte Latanzani e zot swete pour retourn Sesel ankor dan 3 an, si posib. Dan ka kot prosekisyon in sarz Carlos Cafrine pour mert, omwen 12 dimoun in vin donn levidans an kour. Cafrine in ganny akize dan lanmor en pti fiy 3 an ki ti arive an Me lannen pase. Pour note, lanmwatye sa bann temwen in donn levidans an prive. alafen sa dezyenm semenn ki Lakour Siprenm pe ekout sa ka mert kont Carlos Cafrine, prosekisyon in ekspekte ariv lo son 12yenm temwen. I bon note ki medya pa'n ganny permisyon pour ekout temwannyaz omwen sis sa bann temwen, vi ki prosekisyon in demann Lakour ki sa bann temwannyaz i ganny fer an prive ouswa in camera an term legal. Rezon ki prosekisyon in site i ki i annan serten topik, portre e video sansib ki pa kapab ganny montre an piblik an zeneral. Pour fer rapel, sa ka i konsern en pti fiy 3 an sorti La Gogue ki dokter ti deklar li mor le 16 Me lannen pase kot klinik Rivière Anglaise. Cafrine, ki sa letan ti dan en relasyon avek manman sa defen, ti ganny arete apre ki lapolis ti'n ganny alerte konmkwa i annan kek siny labi lo lekor sa pti fiy. Prosekisyon i ekspekte kriy ankor kat a senk temwen e apre sa i ava tour ladefans pour detay son ka. Dan en kominike lapres, lapolis in dir ki zot in aret loperasyon resers pour rod sa viziter etranze avek nasyonalite Alman ki ti'n ganny raporte manke dan lanmer Anse Mondon Silhouette le 8 Zilyet, sa apre ki'n al fer snorkeling. Sa loperasyon in terminen ozordi. Toudmenm, lapolis pe demann okenn bato ki travers ou vwayaz dan sa zanmirant pour kontinyen zet en koudey an ka zot apersevwar sa msye. Apre konsiltasyon ki'n komanse 5 an pase, Lafrans avek Sesel in siny en lakor kot toulede pei pou asiste kanmarad dan bann zafer legal kriminel. Sa lakor ti sinyen par anbasader Lafrans pour Sesel, Olivia Buckley-Christmann, ek minis responsab pour zafer etranzer, Sylvestre Radegonde, dan en seremoni kot Mezon Keo de Quincy yer apremidi. Bi sa lakor se pour fer li pli fasil pour le de pei korpere dan lanket, fer lafouy, partaz lenformasyon e fer arestasyon dan bann lanket zidisyer. What the MLA agreement contains is provisions to create a sort of a bridge between the jurisdictions of the two countries. In other words, Seychelles has different laws as France. And sometimes when the two states want to cooperate in exchanging information or other activities in preparation for a trial, it happens that the jurisdiction of the two states and the laws of the two states are not similar. So the agreement allows to merge or sort of make a link between the two legislations, and in that way, information can be shared. Dan zot rankont sa semenn, Konsey Minis in aprouv katriyenm plan devlopman bann zil elwanye pour sa prosen 5 an, 2024 a 2029. Konsey Minis i dir ki atraver sa nouvo plan, ki souliny son bann lobzektif stratezik, IDC i angaze pour ranforsi lo son bann sikse lepase pour bann zil elwanye ek Silhouette. IDC i en lorganizasyon ki pour gouvernman e selon son manda pour li devlop bann zil, i prezant normalman en plan 5 an. E son dernyen plan ki ti prezante ti en plan 2019 pour sa peryod ziska 2024, ki anefe i fini an Zilyet sa lannen. E dan zot plan, toultan zot met gouvernman azour avek kot zot in arive avek devlopman bann zil. E parey zot konnen, IDC ozordi i pe zer anviron 17 zil, ki laplipar bann zil elwanyen, apard Silhouette. E alor, parey zot in fer, zot fer, zot labitid tou le 5 an, zot ti prezant en plan devlopman avek gouvernman lo sa prosen 5 an. E lanfaz i ganny mete, parey labitid, lo anmenn bann devlopman lo bann zil ki soutenab. Alor, i bezwen en devlopman ki mars anliny avek bezwen pour prezerv lanvironnman sa bann zil. Zot in prezant nou, par egzanp, avek zot plan osi, enn zot rol, parske se zis zot ki dan zil, nou napa neseserman annan prezans lezot lazans tel ki militer pa lo tou zil. Alor, zot osi zwe sa rol avangard pour donn lenformasyon aler lo sekirite. E zot osi zwe sa rol konman en avangard ankor dan bann proteksyon bann zil kot i konsern bann dezas oubyen bann keksoz ki afekte zot lanvironnman. Par egzanp, si i annan bann keksoz ki pe flote, ki vin tonm dan bann zil, bezwen fer netwayaz, zot a rapel plizyer repriz bann zanfan lekol in al Aldabra pour anmas, sepa 20 tonn, 25 tonn debri ki sorti pa neseserman dan nou teritwar, me dan lezot teritwar ki vin tonm la. Alor, se vreman sa prezantasyon. Zot in enform nou, par egzanp, ki zot satisfe, e nou satisfe avek devlopman lenfrastriktir ki annan dan bann zil ozordi. Laplipar bann zil ki annan en devlopman enportan ozordi, i annan lenfrastriktir ki ale avek, par egzanp, en runway. E sa i ede pour permet bann lezot aktivite, tel ki aktivite touristik. Bokou sa bann zil i annan ozordi bann lenfrastriktir tel ki elektrisite, sewerage, lasenisman, zot annan delo. E i osi enportan pour note ki laplipar sa bann fason zener elektrisite ozordi i bann fason renouvlab. Alor, mon kapab dir preski 98% elektrisite ki ganny prodwi dan bann zil ozordi i pa servi fuel tradisyonnel e pe servi plito lenerzi soler. Alor, sa i bann devlopman ki zot pe anmennen, i ed zot dan zot kou loperasyon, i ed nou dan nou demars pour montre pour dir Sesel i serye pour nou al anver lenerzi renouvlab e bann sours renouvlab. Mersi pour swiv bilten.